Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem rruz-agi-nni s ucebḥan-nni uyaziḍ akked truɣlin. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet didi. Ma tebɣam ad teẓrem amek ad xedmeɣ la recette-agi, qqimet didi, ttruḥut ara mbaɛid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ akaṣrun, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit tzemmurt, l'huile d'olive, ad s-nernu ciṭuḥ n wudi. Ilaq ad s-tḥawlemt ciṭiṭuḥ n lidam. Dagini ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ ciṭiṭuḥ, nnefṣ-nni n tebṣelt, ad d-iniɣ, tegzem akken i d amectiṭuḥ. Dagi ṭṭfeɣ rruz, ssardeɣ-t mliḥ, ad tselldemt ama tlata rebɛa iberdan, alamma twalamt aman-nni dayen zeddigit, ikkes-asen akk ucebḥan-nni. Ad tessirdemt mliḥ, dagi ad t-id-terremt ad teqlumt akkagini quelques minutes. Ilaq rruz-nni ad yedhen akk s zzit akked wudi, ur ken-yettenṭaḍ ara. Dagi akken i twalam xedmeɣ-as yiwet n lkila n rruz, snat n lkilat n waman yeḥman, kini aman rekmen. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ha-t-ay dagini juste ad t-nerwi. Ad s-nerr tadimt, après ur s-tettuciyemt ara alamma d-yerkem. Ma twalamt akka ad d-yerkem, rremt-as taɣummut, ḥesbemt-as à peu près 10 dqayeq. Alamma twalamt, ha-t-ay sneqseɣ nekki la plaque-inu, ad tt-rreɣ numéro 5, sneqsemt-as i lgaz, ad yettewway s leɛqel, à peu près waḥed ad d-nini 10 dqayeq. Alamma twalamt dayen ulac aman daxel-is, ur t-reggwimt ara. Ad teǧǧemt akken mi yewwa, ad terremt de côté. Dagi i ṭṭfeɣ diɣ lmeqli, xedmeɣ-as zzit tzemmurt, rniɣ-as nnefṣ n tebṣelt, qliɣ-tt akkenni. Le blanc de poulet-agi gezmeɣ-t les petits morceaux. Ǧǧiɣ-t ad yeqlu. Ha-t-ay dagini uɣaleɣ-d ar ɣur-s, akken i twalam dayen yewwa. Ur yenṭiḍ, dayen fukken-as akk waman-nni. Dagini qliɣ-d le blanc de poulet-nni, rniɣ-as tireɣlin, gezmeɣ-tent akkenni d les tranches. Rniɣ-as dagini ciṭuḥ la crème-nni liquide, lmelḥ, ad s-ternumt le curry, les épices-nni, le curry, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad terwimt akk daxel la crème liquide-nni. Ha-t-ay, ad s-tḥekmemt i lgaz, ad yettewway akkagi, alamma twalamt la crème-nni dayen zuret-d. Atan akka twalamt commencé tezqaf, tettuzur la sauce-nni. Ad s-tessexsimt, ha-t-an kullec yewwa, d le plat txemmemt à la dernière minute, dqiqa t-id-swejdemt, surtout tigi akka ixeddmen i berra. Ha-t-ay dagini ad nɛeddi amek ad t-id-nprésenter. Ṭṭfeɣ-d dagini saladier, rriɣ-as ar daxel-is le bol, bac ad ɣ-id-ixdem akkenni axmuǧ i tlemmast-nni. Ha-t-ay amek ara s-txedmemt. Ilaq ad s-tekkimt akkagini. Tekkimt-as akkagi mliḥ, ur ttagadewt ara, ur yettenṭaḍ ara rruz-nni. Iwakken makken ad t-id-qelbemt ur iɣelli ara. Ha-t-ay dagi ad ṭṭfeɣ aḍebsi, ad t-id-qelbeɣ, akken i twalam. Ad kkseɣ asaladier-agi. Ad d-rnuɣ le bol-nni yellan daxel. Ha-t-ay amek i d-iffeɣ daxel am lbir. Ha-t-an am lbir, dagi ad d-ɛemmreɣ ɣer daxel-is, akken i twalam, le blanc de poulet-nni xedmeɣ, nniɣ-d s les champignons akked d le curry, yetteffeɣ-d d aẓidan. D'ailleurs, d le plat préféré i yelli. Tḥemmel le plat-agi. Ad s-rnuɣ dagi ciṭiṭuḥ n lmeɛdnus-nni akken aquran. Ha-t-ay akken i tettwalim, yeffeɣ-d, nniɣ-d Allah ibarek, d aẓidan. U yernu dqiqa ad t-id-swejdem. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.